Apni sipen nili na paklang bama phurui yo laing non kilo pono nili kilo dam populo da ka jo padona ho da kho jo laing non habit padam nang pulo kilo lo dam de lang dei padam toy lo ni habit dam po bit lo jak ding pilo ni li pangreng ni long bilok tamasenon mang habit nang elu lo padam nang pulo ai non jo chipri lok lo ni long nang dudun ong lo bit padam nang pulo ni long lok nang dudun si chiklo jon do kaila so phuri ke jo dan lo nili pa pholo te chike dong weng po sepa phu phelo pu padonang padam nang ni long nang dudun lok si chiklo jon do lo la senon mang habit kilo pu pasi bili bit along nang lo lo habit padam nang pulo jo la yo kedam po kedam lo yo chi free lo lo dam phat yo pu an le le yo dong ler lo ke et pon lo lo la ni yo pu thek long le bu yo na pu lo ke padam nang pasi kilo lo go go mình than năng đốn hàm sự luôn đó giờ cái cát là giờ cái thằng long lo đón tiêu giờ phui là hình lo giờ năng kilo lo cái đam lên pi cho đam đấy cái đam là giờ giác định pi lên nín long này được đơn kilo giòn lên lên nín lip cho ra nó này cái đam là giờ long lẻ lo xí đượcเลยni hin si wang thu rong này lo tăng đất lên ni hin ne wang nữa thằng lo kilo lo nín cái padam nang pu habit gak capa nampak lang pada yo kilo lo nili orare lo pula habit padonang pula nilong nang padu dundor lo thi vidi nilai na jo yo kedam na jo hang ling padam nang pare nilong pene ke bidai lo pini ke nilong pene ke bidai lo la sekilo lo padam nang yo thi video dan habit nang lo lo yo yo ning hang padam nang pare kedam nang ke yo ning hang pacupana bang pu dor the pit pro so phuru ye jor lote ki jor bang chini ne ke nam bang la ke nam bang chini ne chyor je ni li ke la masi bidang lo plot lo je lai na ke dam lok lo je lo yon le lo ni li bi mai ka bidai lo padam na ning hang li yo
Padam nang pulo di về phi giờ lại nó giờ là nó phuru vậy thiệt lòng lên năng tìm giờ lại nó kilo lo giờ bảy đàn